Te bekkunore juju ar pattoro turo ekko nuo video-t. Te ibe olode binary option. Te 7 tarigot mane ecche market-tan 7 tarigot te 8 tarigot hi gocche market-tan. Te hille hi guribo, se pore structure gurim ai de, mane explain gurim ai. Te psychology ai de, iyen olode psychology hene guri trading gocche edekken hi. Te market-tan hi gocche? Mane mui jingi jingi map gocchong, breakout gurile toledi ecche. Te iyot mark gocchong. Te thik age, iyeni mui delete dong. Te hille market-tan hi guri pare, siyen sebonge ai ekkuno de. Iyen delete dong. Te first-edi degongotte hi mui move dede market-tan. Up move di tole ecche, up move di sideway market toledi ecche. Te ai hoitattun dhuri hoita. Accha, sini tumi sin, accha, thik age, sini bangi dong. Sini ekkena buji parso. Structure, ittun toledi idu song ecche, te sittun toledi idu song ecche, idu song ai uguredi jeyegoi, thik age, buccho. Up down, up down, first-edi hoita song gorede, move dede, 10ta toledi jeyede, prai sideway market oyegoi de, in sideway market de, te big candle move dede 10ta 30, accha, 11ta song, binne 9tattun dhuri, iya, 9tattun, 9ta 15ttun dhurinei 11ta song dhorong, mane up down. Te market-tan eboredi sideway market. Te hille hi guri pare market-tan? Hille hi guri pare? Mui siyen bangi dong. Market-tan olode down, down. Te gap, gap down, gap down. High low mark gorong de. High olode iyottun seller agonne. Iyot seller agonne. Seller agonne iyot. Iyot seller agon. Iyot mui ekko, iyot seller agon. Te iyot ekko, iyot agonne buy. Iyot agonne buy candle. Buy agonne iyot. Hille bidire market-tan do thebode. Te uguredi mui closing mark gurim ekkuno. Iyot close gocche de iyot. Te hille market-tan hi guri pare? Binne botti judi mui gap down hulode oi, judi idu gap down hulode oi, ei toledi olode mui seller, mui toledi them. Te iyot judi thaide oi, up judi idu judi hulode oi, mui up them, mane market-tan up them de. Te judi idu side-odi, idu hulode oi, mui support resistance banem, te psychology number banem, te ebode trade lom ai de. Ecche trade no long. Mui trading hinge gorong, mui tomare bangi dong. Mui trading gorong, mui sombare ole prothom saptabot mui sombare mui trading no long. Hitte trading no gorong mui siyot, sino bangi dong. Mui siyottun psychology lo parong. Te senette siyen ekkan mane market-tan si dine hi gocche. Te siyani guri minimum 3 dinotte 4 din ba 5 din marede siyani gurinei trading oide ai de. Te senette mui trading no long, trading no gorong, ecche mane market-tan siyonge hi gocche de. Te hille trading lom hintu de. Te tomare ekkan jinis degang. Iyen siyong degine mottun gom lakke de. Iyot sei paror tumi. Business, hi honne business ba se job. Business judi gorode oi, be work. Boss mane job judi gore, stake in the, te earning guribade unlimited, business guride earning guribade unlimited, te job gurile limited, limited earning guribade limited, mane bedon pebak, bedon no jara. Te business gurile high risk thai, te job gurile no risk thai, mane maje maje pei jebegoi, hintu business gurile hoto somoi tui down toledi lebe, hoto somoi grow guribe, mane business-ot mane koti koti malik oi jebegoi sani gai de. Te aro ekkan te iyen digine mor hub gom lage de, ei video bo digine de. Te mui ei siyen ai. Te market-an structure-an dot bangi dongor tomare. Te belle ekko video ebo aro, mui video upload gorongor. Belle ekko video ebo, belle 4ta somoi video ebo, binary option trading-ot hi dokken dokken guri trading gocchong, psychology hi dokken dokken siyeni belle ekko video ebo, video upload gorongor. Te iyottun mui aro hi guri parong, 5 minute-ot, 15 minute-ot jang, 15 de jai, de jai market-an degongotte hi breakout structure toledi ecche, te iyot ette bile breakout structure degongor. Te senotte ade. Iyot resistance lole lo paregoi, trade ekko lo parong siyottun elle. Te aro ekkan iyot breakout structure oye. Te aro hubottun trade lo parong. Ei mark-an do gocchong, ugurittun iyot tolettun iyottun lo parong. Te SL hille dega jok. Te video bo iddur oi, bej hissu no homar. Video bo gom lagile like guri diba, gom no lagile dislike mari diba. Ei siyen mor. Hette bile video banade mui sangotte manuchunore sigebar, main hoda ole siyen. Trading sigebar, ama Changma unore bej sigebar prana ottey di mor. Trading mun no degongotte. Trading-ot nei mane nei, Changma unor gorana no goron hobor no pang. Nei mane nei, knowledge no lonne ai de. Ei senotte mui trading ekka sigo, sigo. Iyot age, future-ot iyeni age. Future-ot job no tebo, begun lok job no tebo. Hintu sigi parede umor umor. To tumi judi sigi parode oi, to pobo, to nadin, to pudin, sudin bekkune sigi sigi jei paribak hodi de, he he jei paribak hodi. Eni i trading-an bonele bujole jok, iye porok, madi bangi porok, India-t porileyo madi bangi porok India. Je market-ani thik thebo, je trading obo, trading obo, trading obo. Mone hole bor bor hi honne COVID-19, bor bor jibanu dok ami murir, je trading thebo, trading thebo, trading thebo. Dekko do COVID-19 o lokken tomar hi oye? Job ani jiyegoi, private job ani jiyegoi, je trading loye. Sekkene trading jibe gocche, jibe gocche, sekkene hodo hodo point mane lab elode ai sekkene. Te ei siyen ai, bej no homar, te bekkunore juju, patturu turu janei mui video bo iyot thum guri dongotte ai.